Enw fi yw Caitlin Brattle a fi'n gweithio am uh, Cyngor Sir Gyfyrddin yn y sector hamdden. Um, fi yn cynorthwyydd gwasanaeth, so fi gweithio ar y front desk uh, i just helpu pobl i defnyddio gwefan ni, um, achos mae rai pobl ddim yn deall fel i defnyddio fe. Hefyd, ni gyda app, so mae trial cyflwyno pobl i defnyddio'r app wedyn i bwcio sessions nhw. Um, gallu bod yn gwaith caled rai weithiau, ond um, pryd mae pobl yn gwybod mae'n neud yn rwyddach a maen nhw'n gallu bwcio sessions nhw o flaen llaw wedyn. Fi hefyd wedyn yn delio gyda ymwneud ar y ffôn a hefyd uh, wyneb i wyneb. So dibynnu wedyn, rai weithiau mae ni'n cael complaints mewn, rai weithiau mae fe jyst i helpu nhw. Ni'n cael lot o problems weithiau gyda accounts pobl, so mae fe jyst helpu nhw a danfon nhw yn y lle iawn wedyn i ble mae eisiau nhw cael help. Wedyn rai gweithio wedyn mae mwy o pethau fel ateb e-bostiau a pethau fel la wedyn. Uh, fi wastad wedi bod um, cael diddordeb mewn chwaraeon, uh, felly o fi moyn cael tro fi mewn y drws um, fel fi gweithio ar y desg nawr, ond fi gobeithio i wneud mwy o cyrsiau. Fi ddim wedi bod yma ers hydref a fi barod wedi wneud cwrs dysgu nofio. Um, so er bod fi uh, gweithio ar y desg rhan fwyaf o'r amser, os, ma, os fi moyn uh, mwy o oriau neu os mae eisiau cover, ni fi chi uh, mynd ar ochr y pwll wedyn i dysgu nofio i plant. Um, fi gobeithio wedyn falle i wneud mwy o cwrsiau ffitrwydd. Um, fi ware pêl drod mas o ysgol, felly i bod mewn yma. A hefyd fi uh, gyda um, swydd dal mewn y cyngor yn y hamdden yn um, activity coach. So lot o clybiau plant a um, neu part parties a pethau wedyn. So mae hwnna'n dda. I fod yn onest, oedd hwnna yn debyg i fi pryd ar ôl wneud um, lefel A yn ysgol. O fi dim barod i mynd i y prifysgol, soi'n siŵr os fi dal mynd i mynd. Ond o fi'n edrych rownd, gweld beth sy'n dod, mae'r cyngor yn lle dda i mynd, gan bod sawl um, department gyda nhw, bod ti'n mynd mewn i, fel fi yn y hamdden, ond ti'n mynd mewn i um, admin a finance, ti'n mynd i dy beth ti'n moyn. Ond jyst edrych mas a gweld beth sy'n dod lan, trial am popeth, falle bod ti'n meddwl, o, fi ddim yn cael hwnna, ond os ti'n cael y trial, fi ti dod mewn, a wedyn, fel fi, fi wedi dechrau fan hyn, er bod fi dal yn gweithio ar y desg, fi wedi gwneud cwrs, fi pigo lan oriau, so fi cael arian pob mis a fi cael beth fi moyn. Ydw, fi credu mae gallu bod siarad Cymraeg yn peth da iawn i cael. Yn wedi mynd am swyddi achos mae lot o'n gofyn nawr bod ti'n siarad Cymraeg gan bod, i fod yn onest, bydde fi'n gweud mae hanner o'r cwsmeriaid fi'n delio gyda pob dydd yn, yn siarad Cymraeg, ni'n gofyn, o, ti, ydy ti'n siarad Cymraeg? A ni'n cael y sgwrs wedyn yn Cymraeg, so fi credu bod gallu wneud hwnna gyda nhw, y peth IT a hefyd wedyn am y cwsmeriaid sy'n dod mewn a i cadw'r iaith yn mynd. Os fi'n dechrau gyda um, gwers uh, dysgu nofio ta, so fi wedi gwneud um, level 1, ti'n gallu gwneud level 2, so mae hwnna'n mynd betha, bellach wedyn. Um, ti'n gallu gwneud uh, coaching hefyd, so to, falle dim mewn y cyngor, ond os ti'n cael hwnna, ti'n gallu mynd i clwb os ti gyda ti'n bod, diddordeb yn nofio, ti'n gallu dysgu coaching neu ti jyst gallu dysgu o rhywun sydd ddim yn gwybod. Ti'n gallu gwneud y lifeguard course hefyd, a gyda hwnna wedyn, gyda ni fan hyn, so ti'n gallu bod yn lifeguard, ond ti wedi gallu bod yn um, operational business, um, so just dan y deputy managers. So wedyn, ti'n gallu mynd lan, a wedyn, ie, yeah, mae'n gallu mynd â ti llawer o llefydd. Yr un peth gyda gym wedyn, wneud y fitness courses, ti'n gwneud dosbarth, ti'n gwneud y dosbarth pob dydd, a mae hwnna'n rhoi fwy o cyfle i ti wedyn. Um, bydde fi'n gweud, mae eisiau cael diddordeb mewn hwnna, i ti uh, joio. Um, ond ie, os, os mae rhywbeth ti'n joio, ti'n teimlo bod ti'n mynd i bod dda wneud, a bod ti'n helpu pobl, achos er bod e'n hamdden, mae lot o pobl yn dod a dechrau mynd i'r gym neu dechrau nofio achos son nhw'n gwybod fel i wneud hynny, neu yn moyn wneud e fwy. So, i gweithio yma wedyn, mae rhaid ti cael yr amser i pobl a diddordeb am beth ti'n neud er mwyn helpu nhw i dechrau nhw cael diddordeb newydd hefyd. Um, fi credu, dod mewn a dim gwybod beth ti'n mynd i delio gyda pob dydd. um, rai weithiau beth ti'n delio gyda llawer o falle complaint i dod mewn, os mae rhywbeth i mynd o lle ar uh, wefan. Um, a wedyn rai weithiau sy'n byd, a ti'n helpu llawer gyda um, gwersi nofio, just bwco nhw mewn, uh, pobl yn dechrau newydd. Um, mis hyn, ni wedi cael um, promotion arno, so mi, uh, oedd September am ddim, neu hydref wedyn am hanner pris. So oedd lot o just mynd dros hwnna, lot o gweithio. Ond ie, yeah, dod mewn, ddim gwybod beth ti'n mynd i dod mewn i. Mae fe rhywbeth, neu pob dydd yn gwahanol wedyn.